Bafethu usayiphendulile leader ye-EFF uJulius Malema after igama lakhe livelile futhi kuMadlanga Commission. Livela ke sibhizi ngetestimony kaSejin Nkosi bebebhizi malunga nomcimbi wechat between uSejin Nkosi nabantu abanokwenza neCity of Tshwane apho kubonakala ingathi kunobuqhophololo boyithenda. So kukhona ke nalapho into yakhona ke wathetha ngekhampani eziyi7 kuthethwa ngoCIC Juju. So phakathi kwalonto leyo enokwenza nobo buqhophololo okanye ezo company ezo uphendula kuyo ke nansi video yakhe uphendula namhlanje nge21 kaMarch 2026. So xa kaphendula according to yena uthi akazani nomcimbi ofana nalowo. Ayakaphelela ngapho bafethu uye waqanqalaza ke watsho ngendlela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ekumele baxa kesilwa nama generals angafaki igama lakhe. This is after ke phofu ethatha phansi ko General Khan. This is after uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wakakhona apha esibhezela khona ku ad hoc committee into yoba mhle qala ngqa ukwazana no Julius Malema okanye ukumbona in person wamazi through General Khan ezama nje ukusibonisa indlela uGeneral Khan aka connected ngayo. Hayi ke uchila uMalema into yoba abayo ziball boys or ziball girls zika General Mkhwanazi abazu blackmailwa nguGeneral Mkhwanazi into nje ngathi njalo ke. So wabthetha ikhona nento kwathi kwake kwazanywa ukwenza imeeting zama ukuxolelisa ke okanye kubokuvanisa uGeneral Sibiya noGeneral Mkhwanazi ezingathi yayiza arrange nguMalema but kuMalema uthi yena kazani nalo nto zange zifike into yakhona kuye but bayayifikile yena wayeza arrange lo meeting leyo. So far that is the only part because le video ndibene nayo kuzizipho. So in case kukhona nezinye izithola katheke waphe waziphendula because igama lakhe aliqali kubizwa kuMadlanga Commission this week like labizwa ngaphambili lapho kusitshuwo khona into ba ingathi unobudlelwano obustrong nozenxumalo abanobudlelwano no General Shadrack Sibiya yonke nje lonto leyo. So nje I'm not sure whether he did touch on that now. The other part let it not be bafethu into ba xa sibiza amagama wabantu nizasilwisa. iMadlanga Commission sizophinda nantoni na ethithethwe kuMadlanga Commission okanye kwi-ad hoc committee sizothetha nanegama noba lelikabani elizathi livele kuMadlanga Commission okanye kwi-ad hoc committee because at the end of the day some of us we want to live in a safe country. Some of us sikhalela into yoba mayilunge icountry yethu sifuna izwe lethu uba lilunge. So it cannot be that si right xa sithetha ngamagama obani hayi xa sithetha ngamagama obani niyasilwisa hayi bafethu. At the end of the day nisesengaodadewethu nisesengabafowethu masingavulani sodwa ngento ezingasile uba ngaba ukhona umuntu ongumkhulu kuthi even if nizabe nimthanda kangakanani lo muntu lowo that person will need to be held accountable. So let it just not be into yoba xa kumention igama lika umzekelo elika Julius Malema sokumele into yoba nilwisane nabantu nitheni. And I appreciate it Shem on my previous post apho bengithetha khona ngoMalema. No, there wasn't much negativity but usually xa umuntu ethetha ngoMalema agavulwa kusengenzeka sengaphinde livele igama lakhe even nangoku akuchiwe into yoba sekemsulwa sekecleariwe it's just him or respondile but as a company sesajonga into yoba kubani umnikazi weza company kwakutheni zize zibe ziyafika even ababantu aba-involved kuyo lanto zona i-CFO ezo zase-City of Tshwane kusezamele into yoba zize into yoba zizophendula. Talking about the-City of Joburg, we wouldn't mind the South Africans into yoba mose baqalile bagqobhoza e-City of Ekurhuleni ngoku bangene e-City of Tshwane xa besuka khona noma bangabe sebesiza e-City of Joburg bese silungisa nje Gauteng yethu once singavuya kakhulu. So that's just about it. So nanso ivideo yakhe apho iphendula